котыртӧ да синӧ, мӧд бедь помыс мед лёкысь налы инмӧ. Ог янав коми сёрниысь кар шӧрын, ог кут ме дзебсясьны сьӧд вӧрын, ог кут ме вашкӧдчыны гусьӧн, ӧд кывсӧ некодлысь эг гусяв. Ӧд миян тані олан вужйыс, эг повзьӧй, пышйӧй кӧдзыд пужйысь, эг кыськӧ космосысь ми усьӧй, мед овны полігтырйи гусьӧн. Эз дивит мамӧс локтӧм рочыс, кор кыдъя рочӧн петіс воча, кор сійӧс уськӧдіс да вердіс, да отсӧг сетіс, мыйӧн вермис. Коми кывйӧн сьывліс ыджыд мамӧй, тшӧтш и бӧрдӧдчыны вӧлі сылӧн сямыс. Вот и сы моз жӧ ме лывкъя, бӧрда, сьыла, меным ёна муса вундӧм сьылӧм улӧ. Комиӧн жӧ мамӧ меным сьывліс роч му дорйысь Педор Кирон йылысь. Вот сӧмын ӧні ме ог кывлы, мед кодкӧ сідз жӧ сійӧс сьыліс. Мед дыр на юргас ай-мам коми кывным, мед челядь кужасны и сёрнитны, и сьывны, оз сетчы мед увтыртны да синны ас чужан му вылын пыр восьса вӧлысь синным. Ті ӧні кывзінныд Вера Зюзевалысь стихотворение, кывбур «Ме коми морт».